Perurima, oguapy ñande peteĩ asajépe mbohapy pa'i ha okarúta hína. Fero fero so'o henondepekuéra. Ha peichaha ñande ohecha hikuái Perurimáme ha osẽ he'i peteĩ pa'i ahenóita Perúpe ha ja'egua'u chupe okarutaha ñanendive ha ñañembohory hese he'i. Ha osẽ ohenói hikuái Perúpe ha oúma oĩ Peru oguapýma oĩ hendivekuéra. Ohecha Peru oĩ mbohapy so'o akytãnte ha la chupe g̃uarã ndoipovémai. Upéi osẽ he'i pa'i Leu jajovasa katu ha jakaru he'i. Opu'ã pa'i Tivu ha he'i en el nombre del Padre ha oguapývo ipojáima voi so'óre ha ho'úma voi. Upéi opu'ã pa'i Laku ha he'i y del Hijo he'i, ha oguapývo ipojái avei so'óre ha ho'úma voi. Ohechárõ ivaitaha Peru hendive opo opu'ã antes de og̃uahẽ el Espíritu Santo ha'útantema che kóva he'i. Ha ipojái péicha ha oho detépe pe pa'i Leúpe.